Désa Adat Ungasan Kuta Selatan ngamargiang upacara Segara Kerthi Pamahayu Jagat ring pasisi Melasti. Upacara sajeroning nyuciang wewidangan Désa Adat Ungasan karuntutin antuk serah terima pengelolaan Pantai Melasti saking krama majeng Désa Adat Ungasan. Saking semeng, panyiuan krama Désa Adat Ungasan sampun ngosekin wewidangan ring pasisi Melasti. Bendésa Adat Ungasan Wayan Disel Astawa nlatarang, upacara Segara Kerthi Pamahayu Jagat puniki karuntutin antuk mapakelem caru manca kelod, ngaturang guru bendu piduka saha mendak nuntun Ida Betara Segara Lanang Istri, sané durung munggah ring satua kapetengan, sané kadasarin antuk dresta Désa Adat Ungasan. Malarapan antuk kalih konsép marupa sastra wiadin dresta irika, mawinan upacara puniki kamargiang, napi malih Désa Adat Ungasan karepin antuk pikobet ageng sané kawinang sangkaning parisolah i krama, akéh wénten kecelakaan sané kantos ngambil urip, mawinan rereh nibénin wewidangan palemahan Désa Adat Ungasan. Wayan Disel Astawa nuekang pamargin upacara puniki taler pinaka pangupaya nyaga karajegan Hindu, sapunapi krama adat sida rajeg jenek ring wewidangan irika kaiket antuk Pura Kahyangan Tiga. Mapaiketan ring pikobet sané nibénin désa adat, dané pinaka bendésa adat mikamkam pamargin upacara panyucian, ngupahayu buana alit wiadin buana agung pinaka panyelantarayan daging Tri Hita Karana, mawinan samian leteh sida klebur ring segara. Pangaptinipun majanten mangda krama Ungasan prasida paras-paros sagilik saguluk sabayantaka nyujur Ungasan santi jagadhita. Dengan semua pikiran jernih, sehingga saya harapkan Dewa Kemakmuran yang datang dari Ida Betara Segara puniki memberikan kecernahan, cernasan berpikir, sehingga masyarakat saya di Désa Adat Ungasan akan mendapatkan suatu kesejahteraan, kesukertan, dengan kami memiliki enam hotel yang ada di wilayah Désa Adat Ungasan itu sebagai penyandang dan sebagai penyokong dan sebagai sinergitas kita adalah untuk melaksanakan upacara-upacara. Mapaiketan ring serah terima pengelolaan Pantai Melasti saking krama Madé Ambara majeng Désa Adat Ungasan, manut Disel Astawa tetujonipun mangda krama sayandangan rikalaning ngamargiang upacara pamelastian. Sasampun nglintangin makudang-kudang pamargi, anjungan genah pamelastian prasida kapuputang antuk nelasang prabea 10 miliar rupiah. Disel Astawa nyarengang samian angga mangda nyarengin midabdabin pengelolaan Pantai Melasti mangda sida sayan becik. Pangremba saking pemerintah taler banget kaaptiang, pamekas sajeroning nambakin kawéntenan abrasi ring pasisi antuk ikon Gajah Mada, tegep antuk state marupa tebing. Rangkum dari itu adanya kerajaan Majapahit dan yang Nirarta, di situ kemungkinan ikon yang akan kami gunakan adalah Pantai Gajah Mada. Jadi kami harus duduk bersama dulu apa yang mesti harus kita lakukan. Sehingga nanti tidak mudah orang mengatakan pungutan itu pungli, pungli. Bahwa tanggung jawab desa adat itu sudah jelas. Bahwa dia diikat oleh puseh dalem desa. Pangliman Désa Adat Ungasan Madé Suada ngwewehin, antuk upacara puniki gumanti prasida nyikiang kayun krama, sida mendak nuntun linggih Ida Betara Lanang Istri mangda nunggal, lamakané sida ngulati jagat sané sukerta madasar Tri Hita Karana. Linggih Ida prasida anggén titiang pamuus, prasida anggén titiang jalaran, tatkalaning titiang naki-nakiang jagat druéné puniki ring Désa Adat Ungasan mangda sida sayan santi lan jagadhita nuju mabantang antuk Tri Hita Karana. Upacara Segara Kerthi Pamahayu Jagat Désa Adat Ungasan kapuput tigang sulinggih, minakadi Ida Pedanda Gedé Putra Bajing Tegal Jingga, Resi Agung Griya Buduk, miwah Ida Resi Bujangga Wasnawa saking Griya Pemecutan. Supiatna, Bal TV.